Kujang sabun mandikan anak Kujang bunyi bari ampun ambo ninya mama ambo manerakan bari bunyi bungo ganjari ketigo bungo jelatang siriah galak pinang manari mananti marapulai datang ramu si kumbang jati kati endah pulang baku dolah lamu kami mananti baku lambe marapulai himu kabalai membeli minyak talalai kami talalai karano kurang banyak kambiang mambebek disu barang makan pucuk dalu baako lambe marah pulai datang jalan bakilok baking lalu tanamlah dirah dinan data tanamlah bunyi dihampunyunan guyah pantang tangga sakin bagalui jo hulunya dalu di kampuang dalam tagak ditutuang urang juo ambo malu alah walang tagak disuruah urang juo jalan-jalan ke Pariaman urang malapeh layang-layang kini apa dapet pamenan di tungguang di bawah tambang Pak dia. sekarang dia kete tapi tabe buahnya ambil dimakan pulai katanya ambo sakit namo marah pulai Enggak tahu mungkin. Ya lagi nih. daun batangnya batuliah basinto batahun-tahun bakok kini mangkunya buliah Ini lah gadang ini dia. anak caca di rumpun manggi kuriak Lu gede cenah. pulai rancak anak daro mani samo diambiak kaduonyo tabang gagak tabang umpato samo tabang kaduonyo pandang anak pandang minantu samo dipandang kaduonyo Jangan lah. Kau ladang apa beko tolong selamatkan ungke kami kok kapulang apa beko tolong selamatkan etek kami Yo jadi. usah lamu tagak di bawah naya ke rumah makanlah siriah tuntuang tabu tiko tuntuang dituntuang urang sambil balarirang sumando tutuilah tubuang naya ke rumah marah pulai kami panjang nih kami yang bebek kan udah dulu kami bebek kan udah dulu kami itu tengah lama dijual di ampu kaki usah lamu tagak di lama naya ke rumah basuhlah kaki Ada waktunya enggak? Kasar ini ada.